Mama Nomthunzi ibingengomama onguthoba sikutshela bengengomxabanisi uMama Nomthunzi sihleli nje abamelwane bajongene ngezikhondo zamehlo ebeyithanda into enhle kuye eyithanda nakomnye umuntu zinhle into ngabe ziphethwe nguMama Nomthunzi akwabi nathi singazithatha into enhle ngosiyakotshwa into enhle ngosiyathathwa uzenzele nawe into enhle ibone komnye umuntu ukuze isizwe sikhule uMama Nomthunzi bebakhulisa abantwana ebengakhulisa abakhe yedwa siyabona mosunzi wakho lapha ecankwendlela ebenqonqada kwanto ke irongo apha yommelwane silahlekelwe ke thina kulengini thina silahlekelwe oze kuve kuthiwa abantu balahlekelwe kulengini silahlekelwe nangoku sikebuye kapha uMama Nomthunzi bengumama silahlekelwe ngokwenene andisusiphinde ezinye izinto esezithethiwe ngabantakwethu zonke ndikho kusekhona umama mamgcina indodakazi yami Nomthunzi naye ufike ndikho apha umama ndandiqala ukumbona lento ngumama osengayo bendithi xa ndivuka ndenza ikofi kwa nakuNomthunzi yasenga ndandiqala ukubona umuntu ongumama osengayo noko thina besisenga ibhokhwe neegusha ndithetha into enhle iyakotshwa lingatshona abantwana bakhe myekeni aphumle kodwa nizikopa into ezinhle zonke lusapho lwasekhaya myekeni uMama Nomthunzi alale phezu kwemisebenzi yakhe emihle amen siyabulela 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 Mandixolise ke bangiba ndithethe utata obesinike liqonga ebethe xa ehlala phansi othethileyo angahlatyelele iyatshiseka liya kuthi ivama lahle ithi mayicule ndizawuthetha ndiyabulela ke mfowethu mandibulise ke iingwevu zonke ezilapha etafuleni ndibulise oomama bonke mandinilinde abazukulwane andikwazi uthelela kuphithizelayo mandinilinde nditheke ndibulisa oomama bonke ootata bonke abazukulwane iifemeli zombini bonke umntu olapha kulo mngcwabo kaNomthunzi ndiyambulisa ngegama likaYesu Kristu ndingekalibali make nditale sibali uthetha into ekwazi usenga funde phako kwabo usenga hayi uzesenga manditale nafumana umuntu right mayikha umuntu okwazi usenga akajonga venkileni ibisi ukhuphe enkomeni walifunda kokwabo ke lodwa mandithende ngoNomthunzi ngcoka yithobe udadewethu ayindanga into ezayithetha ngaye
Ekhaya uNomthunzi. Umntwana right lo kakhulu. Nivile masiba ebekhuliswa umama unosapho. Kanti umama unosapho uthatha kumakhulu esena. Uthatha apho notata unambuza ngwaJobi. Wangabikho umakhulu uNomthunzi wakhuliswa utata nomama. Ekhulela ke empahleni njengoba senivile. Phako kwabo bekuphithizela impahla eyintombazana eyodwa. Sizidlile ngayo uNomthunzi eyintombazana eyodwa ephithizela phakathi kwabantu akwabo. Ethatha indawo yentombazana kamama ekhishini aphinda athatha indawo katata ephandle esendlini. Khule kakuhle kakhulu, khule nembeko. Zange ndimve phaya ekhaya kuthiwa ubethiwe. Beke wenza into erongo. Ndithela ngoNomthunzi emanqabasheni. Ndithela ngoNomthunzi ngwayithobi emampondomiseni. Unamazuki igama lakhe. Uthe akuwa wangixelela uSibali ndagula. Ndiyathamaza le veki iphelileyo uzomana ntanthu kandibonakala belali. Ndahlala phansi. Amehlo am akadibana namehlo wabatshana nefamily abekhaya ngoba ndibhlungu ngoNomthunzi. Kodwa bendimbone begula mos. Kodwa bendingahlali bagule afe. Bendihlala gule aphile. Uthe akuwa njengoba begula kwakubi kakhulu. Ndikhona ngowenza imada amazwi ngaye udadewethu. Lulamile lo muntu. Sekathetha thetheni phezulu. Napha ekhaya unenhlonipho. Kuba ixesha linje bendawubizwa dadwabo tata bekukho ithuba kungekho le-COVID. Simmelike simngqonge. Kodwa ke ngoxesha alikho. Hamba mamnqabasha. Kodwa ungasilungiseleli indawo. Kanti ngosibani yatshintsha. Ndithi hamba mamnqabasha ungasilungiseleli indawo. Sizalungiselela indawo. Umuntu uyalungiselela indawo ngokukholwa. Akholwe kuKristu Yesu. Hayi ungalungiselela idadewethu. Angophumla manje. Umzimba wakho unamanxeba. Madose. Ngophumla. Ambolala xa kwaba kowenu. Ulale xa kumazala wakho. Apha kwaShude. Lo muntu waziswa apha lo. Zangaphinda abuye. Lo muntu lazibhetha apha kuye. Zangabuye. Ngoba ekhaya kwathiwa ya kwaShude kule ndawo uthe uyakuya. Fast kodwa wayinikwa apha. Wawagquma amabibi alapha. Nditsho lo muntu. Namhlanje sohlukana naye udadewethu ewele emzini wakhe. Ramzi wayeku. Hamba madose. Kulungile. Sabona kwenza mntakwethu. Enkosi tata. Nkosi. Ya. Konke bethu ke ukhona umuntu ozabulela andiyi lo yakho zondawo. Gogo.
Sizakubiza abazukulwana nabatshana ke ndaqonda noko ke bazawuphakamisa noko ndaqonda into yoba ke ngabantu abatsha abo banayo noko ingoma abanayo. Ndibiza bona ke ngoku bakhawuleze ke beze ngaphambili abazukulwana nabatshana. Yamchana ya. Nivele simbona. Mvezeni simbona. Kwenga mvezeni simbona. Okay. Good. Thank you. A love like no other, a letter to my sweet grandmother. You were one of the sweetest people I knew, and your loss is felt deeply by many, including myself. The love of a grandmother is unique. I believe that God gave us grandmothers to liven up our lives, to make them more complete, to make us well-rounded, and make our lives even better. We've been taught more than we could ever know by this woman. This woman taught us love. This woman has taught us taught us the importance of family, and most importantly, this woman taught us family. I'm forever grateful for your love, and I know you're looking down on me. The years will roll on by, and time will always pass, but the memories of you will definitely always last. I know you wouldn't want us to cry, but here we are doing that. I don't know how this is possible, but I love you now more than I did then. Thank you for the gift of love, my John. Now you're going to share it up above. I miss you so much already. In you we lost a grandmother, a mom, and a friend. But I know we've gained the best guardian angel and the strongest ancestor. You may have passed on, but your memories will always live on with us. Thank you for your sacrifices, your care, your concern, your love, and everything that you've done for us. Wherever you are, I know you're in a much better place. I'll forever be grateful and thankful that you were and still are our grandmother. I can't believe you're gone. We will never heal nor recover from this. But I'm going to love you till the end of time, Kungel. May troubles neglect you, heaven accept you, and angels protect you. Rest in perfect peace, my angel. We will miss you. Omama, ikwayari, ifamily yakwaJola, ifamily
elihle igama lenkosi molweni. Amen. Ize apha ngizothetha ngoNomthunzi. uNomthunzi khakuthi kapha ebeyinto yonke. uNomthunzi njengoba singenabo abazali betha ebengotata engumama kuthi. Usifundise yonke into. Usifundise yonke uNomthunzi into. Usifundisa imbeko. Asifundisa unjani na ukuhlala nabantu. Unomazwi umkhulu kamlandile igama bengibiza ngalo. Emane ngolisa nomazwi. Ntoni nale nto soko hleka nabantwana. Besimthatha njengethomi yethu uNomazwi. Singasamthathi njengomzali. Ngakumbi mna bendinodlula ziyokazi nanibukelwa kuba mna bensihlala ebhedini athi ngawuze mntakabhuti sithethe sinihlebe mna noNomthunzi. Ndingumama womonyano njengoba ndikule ndawo ndafundiswa nguNomthunzi uba ndibe ngumama womanyano. Athi mntakabhuti njengokuba bengafuni uhambe ecawe hamba apho ndihamba khona mna. Ndiyile nto ndiyiyo ngoku kungenxa kaNomazwi. Ngoku ndiqonda uba noba kuyintoni na andinakwazi naphantsi kwemeko zomsebenzi. Ndathi nakanjani na uDabsi mandibone apha bekwe khona ndophakamisa itshefu. Yokuthi hamba kakuhle Mangwanya, hamba kakuhle Kangeba, uqhatso lwakho ulufezile. Sifunde lukhulu kuwe ukuyinto yonke kuthi. Inkosi. Namtshana ya. Good. Singatshoni. Enteshe le suselona. Ndingatyanga xesha. Ndizawumela abatshana. Good. Ngumalumekazi wam lo. Okay. Ebengumama. Engumzali. Eqeqesha. Ethobekile. Noba ufika kuye ulila unomsebenzi usithini kodwa unenceba ekuhlalisa phansi. Athi phola mntana. Apha ebomini kuhanjwa sona. Soze ungayivi into ethethwa nguNcinci. Eli hlobo ke be-friendly ngalo besimthandazela itshomi yethu because besithetha nantoni na kuye. Mhlawumbi sihleba ubukelwa. Athi awubuya kaloku andinazifuba mos ndixelele ubukela uba sathi noNcinci. Mhlawumbi ndithi ndisamhleba njalo ubukela vele uNcinci athi unolwimi thula senjuko ibingulo mzali onjalo. Phaa ngoba bendisesekapa nam bendisiba mhlawumbi ndihamba nalo tshomi yam sibheke endlini. Ufika nje ahlale phantsi sibulise. Akakabuzi nempilo lo mfana athi ongubani ke mfana? Njengoba efika nje umntana abantu esaqhoba phantsi ongubani ke mfana? Funeka azixele ukuba ongubani phaa kuNcinci. Sentsho ke besamkela wonke umntu uNcinci. Abantwana bakhe ibengengaba kwaShude nabakwamawela. Wonke umntwana besifika amkeleke kwaNomthunzi. Nangona madolo nzima uba ndizawuphinde ndize lapho. Kuba kaloku bendiyazi uba mna ndingena apha uNcinci funeka ezimbizeni ulambile umtshanam. Andazi ke noba ndizandinika uba ndizandinika nzawusi. Kaloku ndingaka nje sisisu sam uNcinci uyasazi. Ndizama ukuthi ke uNcinci makalala ngoxolo. Ugulile phambi kwethu simbone. Besivuka nangothi simleqisa esibhedlele abuya abe right. Ndade ndamqhatha kulo nyaka kuphela egula kakhulu. Ndade intombi ungasweleki kaloku ndizawuthatha umfazi ngokhandlile. Wavuma koNcinci.
Wathi yabona kwathi awuphila wayilibala uyibuza loo nto. Uphi ke wona mfazi wakho? Aqonda kasesayibambe kuloo ndawo. Ndingawenzi manje abantu abadala ngiyabulela. Vela vo. Asikuboni. Okay, right ngapha. Ndibulise kubafundisi abakhoyo, oomama, ootata, iindwendwe zethu. Sithi kodata. Iindwendwe zethu zonke zisuka kwiindawo ngeendawo. Ndingabalibalanga abantu basemzini am abalapha. Bathe sakule ndawo yonke basebenza babhizi. Ngoba ke ndibaphakamisa. Ndibulisa ke ngegama likaYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Mna ndinguVuyokazi Shude, umafungwasha. Ndizawuqala ndibulele uThixo uye wasithwala kude kwalapha esithwele. Siyabulela kuThixo. Sibulele ngomama wethu owasipha yena intombi yasemanqabashini. Andizuphinda ezanto bezithethwa ngabantu, kodwa umama wethu akashiyile usana, ushiya abantu abadala bodwa. Ukuthi kuba sizikhethele uba lo mzi uye phaa ehlathini, kodwa sicela uThixo asincede siyile family sonke thina besikhule lapha. Bhuti mluleki, ningasilahli, nenze njengoko benisenza. Ndithi ndingekho uze apha ekhaya ncedo. Niyayazi Nomthunzi njengoba sekutshiwo bengakhethi, usikhulise sonke ngokufanayo. Siyayazi uba sinoobhuti abaninzi, sinoosista abaninzi. Ndicela abantwana bethu sivane ngothando. Njengolaa hlobo uNomthunzi ebesifundise ngalo, bongani. Usincede kuba usigcinele lo mzi. Ngaphandle kwakho asiyonto bhuti wethu. Ngalo lonke ixesha wenza lena wenza le, yonke into yenziwa nguwe apha ekhaya. Siyazidla ngawe mzondi. Ndapsi ningasilahli. Ngaphandle kwakho uNomthunzi uthe awushiywa ngumyeni wakhe. Umyeni wakhe wawutshipha utata wethu. Mna ndawufundiswa kwamawela apha kwaDapsi Noncikane ukuze ndikwazi uphangela, ndikwazi uzisa into ekhaya nam. Siyabulela mamzondi, siyabulela botata omncinci bethu ngokusigcina. Nijonge, nisixakameze, nisijongele umama wethu. Mna ndikhona lapha ndikude. Bendisithi ndawuva aba-call back, ndiqonda uba ndizufowuna ngexesha ngoba iyandililisa yonke le nto. And lo mama besendimbona uba uyatefa. Ntombi, uyayithanda ke le. Uyithanda kakhulu. Afowune athi ntombi asinambane sawulala emnyameni. Ndithi ke mna ke okay, amahle khawufota ibhokisi ndibone. Athi amahle hayi ukhona umbane. Athi ulula. Ulula xa ufuna imali esesibhajini. Hayi ulula. Ntombi kaloku awukayithumeli laa nto zi-26. Ndithi ke mna ke hayi mama kaloku uthi uNosipho usista wam sekuthumelela jonga imessage. Athi ulula. Hayi niyathetha ngabantu kwezifowuni zenu, niyathetha ngabantu kunjalo nje ngoba kaloku mna ndijonga imali evela kuwe. Ebengumntu onjalo ke ubona uba uyatefa ebesitefela, kodwa ke bekumandi uhlala noJola Nkomo. Siyabulela ngokusikhulisa, ngokusiqeqesha. Sibahle njena sifuzela mama. Enkosi. Hayi nibahle. Nibahle. Ayisuka. Ayisuka nibahle. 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 Uzela mfazi wena. Ikomkhulu. Ikomkhulu.
okokuqala mandibulise kuyo yonke le nginginyimelayo ndibulise kuyo yonke le nginginyimelayo namhlanje nakubaphathi bale cawe yale nkosikazi yalapha emayirhini ndiyabulisa kule ndawo sizoma kuyo ngomele ukomkhulu ukomkhulu namhlanje akekho ukwenye ingxaki efana nale ukomkhulu ke uye wathi ke uvile kakhulu ngale ntombi asemanqabashe kange ibe nangxaki kangithi ukusukela izokwendela emayirheni zange ibe nengxaki napha kuyo encwadini isikoni nalapha kum ezincwadini isikoni zange ke ndiveke kuthiwa amayirha ake akhala athi nanku udadewenu uyamosa pha uye wathi hayi nditsho ukuthi ke ndizomela komkhulu njena utheze ndithi ke mayirha nani matshola nilale ngoxolo nimkhulule ahambe okuphuma kuba yena usukile kula magada ahlaba yasula inyembezi kona ke umyalezo nawo ayawandinika wona wathi ke kubantu balapha ePapas bonke bayafuneka entlanganisweni ngolwesithathu kakhulu neebhodi ziphelele nentlanganiso nkulu enkosi Ikati. Ewe Nkosi, ewe Nkosi,
Nkosi mphathi nkqubo osinika le mizuzu mibini nathi asizobambezela sizawuthi gaba nje njengabantu bebesuka apha bebethe gaba andizubasaya nasekubuliseni uMC xa ebengena ebebulise kamnandi ndimve kamnandi xa ebulisa ndaqonda selebulisela nathi kuba ixesha alikho ngenxa yale nto iphandle apha. Ndizawuqala nje kwiindawo ezimbalwa ndiza kuthetha mayela noNomthunzi phaa kuthi embuthweni waseLphaphasi Burial Society engundlunkulu phaa kwelaseKapa apho bendisuka naye kwilizwe laseKapa. Mzawubala nje into ezimbalwa ukwenzela into yobana abantu baye bakholwe xa uthe waveza into yobana lo mama yena udlale iphi role embuthweni. Umbutho ke awuthi uzuphumelele njengoba nisibona sime nalo tata ayisithi sobabini embuthweni. Bakhona abantu abakwi-backroom staff abaphanga semva nomama abaqinileyo abamele umbutho ubheke phambili. Mna ndifikele phaya kubo omama Nomthunzi bendingamhloniphi ke mna kuba bendiyithatha ichance ndithi Nomthunzi ndimbe naxa ndidlula apha ngoselehlela apha nam ndihleli bendiyisenza loo nto ndimisa imoto ndithi molo Nomthunzi. Phaya eKapa ke uNomthunzi ibe ngomama abaye bomeleza mna kuqala kuba imbali yalo mbutho waseLphaphasi ngumbutho omdala kakhulu wamagoduka owathatha ke noNomthunzi bengamagodukakazi bathathwa basondezwa bakulo mbutho waseLphaphasi. Umbutho ke nembali enkulu kuba kulona unyaka ozayo sizabe sisondelela ku60 eminyaka la mbutho umile ungazange waqhabalaka kungazange kwenzeka izinto kuphathelwana intonga. Uthetha ukuthi ke yimbali endeleyo esinoyivuyela into kokubana nakubantu abasafuna ukuzokujoyina mabeze ukwenzela babe yinxalenye ya lo mbutho unembali enhle ngolhlobo. Phaya ke ndifike mna umbutho uphathwa zingwevu ezimane zisithi ke phaa emaholweni sasidla ngokwenjenje. Phaa emaholweni sasilawulana ngolhlobo kodwa ufumanise le nto bayithethayo ayibhalwanga phantsi. Kwathi ke ngoba uyoung age bam bandonyula ndiyacinga nandi kwi-age of 33 mhlaba bendonyula abantu benguchairman walambutho so ndangomnye owenza imbali at a young age ndalida umbutho weengwevu. Iyabona ke kune-challenges mos xa usengumuntu omtsha kwakubakho imini xa kuphunywa embuthweni ndingavani nezangwevu kuba ndijijela kule ndawo ndifuna zize kuyo zingavumi kuba ngamagoduka awuzusenzela izinto zobutsha bakho. Ndandiye ke ndithathe uNomthunzi lo xa ndiphuma phaa embuthweni ndihamba ngenqwelo yasemsebenzini ndithathe yena nosisi kwakuthiwa nguVuyiso wakwambewu ndibakhwelisa apha kum emotweni ndithi kubo kule ntlanganiso izayo ndiyaphuma kulo mbutho kwaye ndiyayeka la maxeko akanondigibisela ngohlobo. Ndithetha ukuthi ke yaba ngomnye womama abazintsika kum wandomeleza uNomthunzi wathi ebomini zikhona indlela ezimbini. Ikhona indlela ekusa kwindawo engeyiyo ikhona indlela ekusa kwindawo eyiyo. Bathi ke kum hamba ngale ndlela iya kule ndawo eyiyo. Kwathi kanti ngale mini ndithetha ngayo namhlanje still ndizabe ndisekula mbutho ndandisithi ndiyawushiya. Sikhona ke singumbutho silapha eLphaphasi ngoku sine branch ekhoyo esingenela eMaqwathini
nindixolele bazala ndizama uthengisa umbutho andizangazothengisa umbutho ndenzela nje into kokubana ze kulandelwe emzekweni bangaphoswa abantu yinto enhle kangaka sisengumbutho ke onemali encinci ebethwayo uzawuva phaya embuthweni ba yimalini nangu chairman wam apha ecangu wam ndilisekela lakhe mna umuntu ozawufuna uqonda ungenela phi lo mbutho sisemaqwathini afuna ukuva zonke imininingwane ozawuva ngaye kodwa into endifuna nje ukuyishiya kolusapho lalapha emayirheni kolusapho lakwaShude nakubantwana bakaNomthunzi egameni lombutho wethu waselipapasi ndifuna nje ushiya laa ndawo iphaya kwiGenesis 1 uverse 3 wathi makubekho ukukhanya ze kuthi kanti isibane sikaNomthunzi asizucima kuzaba khona ukukhanya ukwenzela into yokubana kule ndawo ebeshiye kuyo ze nina bantwana bakhe nithathe kuyo ningathi nihlele emnyameni ze nize kumbutho waselipapasi kuba ikhona ukukhanya ndifuna unishiya nje nalo ndawo bakhona ke notata abakhoyo apha elipapasi abotata ukhutshwa obo batata uxekethwane ningaboyama nikwazi nize kuthi singumbutho omkhulu ngoyona ndlela kwaye singumbutho nantoni onenyani sinenyaniso kula mashumi amathandathu eminyaka sihlele enyanini kuba uke wasuka enyanini kuyonakala ndifuna ukuthi ke ngalo mazwi nxe family ningazenzakalisi Nomthunzi uyidlalile yakhe indima ngoku kushiyeke thina sibambe kule ndawo ebebambe kuye Nkosi siyabulela mandifunde nje umbutho abancedise ngegusha imbalelwano zezefamily mayirhandile Shude ninawa Shude Abraham Shude nokuzola mawena mandla kayise khola xheko lulama ngqayitobi nosipho Shude zintathu igusha nomthandazo Shude Enkosi utata zimbini ke injanjambe ezilapha kodwa umyalezo omnye ngoba usuka ebantwini abanye sisi wethu mama wethu makhulu wethu nkosikazi kabhuti wam mkhulukazi wethu sikubonile uphixa kule ntsimi yasemayirheni sakubona ubambelele emqukumbelweni kumamazala wakho emayirheni sikubonile usivuka uzama ukukhohlaza ukuze gqibelele intsuba yakho xa igcwala usityise sikubonile mama wethu usisikhukhukazi weneka amaphiko athi ukhetshi nezikrelemnqa nezihange nezidwangube nezigilamkhuba zelihlabathi singakwazi ukuzifumana sakubona ukuba ngumama okunene onyamezelayo sithi ke ngoko nkosikazi yasemayirheni mama wethu makhulu wethu nqi wethu enkosi noxa ke thina singabazukulwana uhamba ungabonanga iziqhamo zothando lwakho nemfundiso yakho uthe usacinga wavutha umlilo kodwa noba kunjalo mama wethu makhulu wethu nkosikazi yethu siyabulela sithi ke ngoko akhona okhetshi siyavuma makhona mawa siyavuma akhona mafu siyavuma zikhona izichotho siyavuma kodwa ngenxa yontoba Nomthunzi thunzilele siyayazi uba ubuhlala usithi amen mama amen akho nto inokusixiwula nanomzi awunamkani omoya kuba kaloku wena uzawundanda njengokhosi enkosi sisi
siyakubulela. Hamba ke ngoko, hamba Qengeba, hamba Jonkomo, hamba Mphangomo, hamba Mbondemse, hamba Dosi, hamba usebenzile, wavukuza, wahlazukelwa, wametheka, wamethwa, wathufelwa, kodwa ekugqibeleni wazuza ufefe. Enkosi, siyakubulela, asukuphoxa, sakuthi chu, sakuthi chu, sakuthi chu. Akusweleka mlandini ekhondweni lakho, sikhona sisi, singabaninabazi bakho. Sakuzama, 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 sakuzama ukubana sibe ngabazali ebantwaneni bakho, sibe ngabafazi emayirheni, sivula amaphiko. Enkosi, hamba Jonkomo, uyowulala umzamo uhle uzamile, nogqatso ulufezile. Ngoko hamba Thabatha isithabo, wena usindile ehleleni, hamba ungeni. Amen, amen. Ithethi ayodwana usozobiza ithethi asondwana ibeke umuntu kwaba yani ke ayithethi into uyithetha ngomuntu wakhe. Ndiyathanda ukuba bamfundisi funa xa uthetha ifemeli ndonwaba ndike ndive intetha ethe la mfundisi sibambile esasingcwaba kanti ufundisa kanatyala. Abona abantu ke babava isingcwabo ngabantu bathetha ngoku ke bese siligqibile. Abakhosi bethu abacelile kodwa ke bathi bazawuthethelwa noko umuntu abemnye. Wesinoko bantu banike lo chance ngabo Shude ngizobulela. Thixo akho nancane
tata umfundisi. Ayithethe sisi. Ndibulise ootata ngokushana kwezihlalo nomama ngokushana kwezihlalo. Ndibulise oomama bomqokozo bomvu. Ndibulise intente yonke ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha, amen. Singabantwana sihamba nobhuti wethu phaa ayizontloni suka. Ngoku sineentloni sibone sesilapha nathi. Suka kwamgqibela eMthatha ngumakoti wethu lona. Siqalele lo makoti ke lide ibali kodwa kasizothetha kuba ukubonwa kwakhe phaa ekhaya ubonwe inxibe iuniform yecawe ngobhuti wethu. Sizothi ke sibonile bubukhozi bethu simbonile uMthunzi lena nothando lwakhe, simbonile uDaxi esaphila nomyeni wakhe utata Mawele bingumzoyi wami. Abantwana balapha bakhule lapha, ndisiza apha ndifowunele intombi yam ndithi kaloku ngokokwaziyo siye kweyiphi direction. Sizothi ke kwamanxe makalale ngoxolo uThunzi lethu umkhozi wethu. Sihlelisene ngoxolo, wasweleka umyeni kaVovo, wasweleka umamazala kaVovo, sithuthuzela lesapho. Sihleli kakuhle ngalo lonke ixesha. UVovo ukhona ngokuzoba ngumasayida ndimazi uzawuthini. Kodwa ke ndimthandile xa ithetha isithi ubhuti bongani ubhuti Mluleki kade ngoba kaloku nayo noxanduva eMthatha. Napha akukho mntu sijonge kwayena thina sinemizi yethu. Ngoku kwapha nguye akanamntu. Kufuneka ke ngoku ezawungcabalaza abe ngumasayidi. Sizothi ke uThixo makanincede nithuthuzeleke. Siyanithanda ubukhozi busaqhubeka. Sihleli kakuhle nale nzwakazi ingeni iphuma kwelaa khaya isithembisa nguYesu. Siyabulela kakhulu enkosi. Kanti ecaweni kuyabonwa ecaweni. Uprogram director, umfundisi ukhoyo phakathi kwethu, ndivumeleni ndithi nje all protocol observed, ukuzama ukulandela nokululamela ixesha kuba selingaphaya ngokwemvume yaseburhulumenteni. Kokuqala nje mhla savakala isithongo kuba ixesha elinzima elingelulanga elenza abantu okokubana baphithizele, ukoyika ukuza kungena kweli khaya bezokuchaza bezokubika. Bakho ke abo bantu bathi bayidlala leyo ndima. Emveni koko kange kuphele bantu kweli khaya, kungenwa kuphunywa abantu bezokuthuthuzela olusapho. Ngenxeni yalo giganqo abanye abakwazanga kuza kufika, kodwa zikho ezi zinto sithetha ngazo. Athi umuntu eseKapa athethe avane nomuntu elapha eliphaphasi, maxa wambi sezikho ngoku kwezinto zobuchwepheshe athethetha nje ubumbona bangiyilo sithetha sijonge. Bakho ke nabathe bathumela imiyalezo. Kananjalo bakho abantu abaye baxhasa ngendlela ngezinwe. Akuphelelanga apho, bakho nakaloku nje abasebenzi abangekho yobona apha bachaza imbiza phaya, kuba kaloku ngabanye siphethwe ziswekile. Xa siphuma apha kufuneka noko ikho into abayawuthi bayifumana abantu. Bakho abembi
abamaxa ashushu abangamenywayo abathi besakuva nje ukuwa kwesithonga babe sebebuza into yokubana kusetyenzwa nini beza kwenjenjeya ukuya kumenzela lowo mntu lowo mzi wakho ugqibela. Izithethi ezitsho kamnandi apha kutsho kweentona kuthi xa kuthethwa kamnandi ngumntu wenu. Abakhozi abaphakathi kwethu abaninzi abasuka kwiindawo ngendawo abazidinileyo umfundisi engekayenzi nje leyo ntshumayelo yakhe ngokobukho bakhe nje phakathi kwethu. Wonke umuntu olapha oze kusitha umhlana ephuma mbombozone zehlabathi kuye wonke ke lo muntu ndiye ndamkhankanya sithi sibamba ngasibili sithi maze nethole sithi enkosi zenenjeje nakwamanye amakhaya. Inkosi kakhulu. Abembi bethuna nabo siyababulela abembi asinabashiya ngemva babizile emva xolo bethuna emva ukuba sibuyile emadlakeni sawubuya sizohlala ngolu hlobo singahlambi phaya emadameni. Niyacelwa nonke uyanicela umzwase emayerheni emanqabasheni nize nihlale ngolu hlobo. Ya konke sidlulela kwiqondo lokugqibela ndaqiza ngoku icawe ngoku izawukwenza umsebenzi wabo zonke iinkokheli ebezihamba nomama bazokwenza umsebenzi wabo ngoku lixesha labo ngoku phambi kuba nzoli. Yeah.
Vangeli, otata Magosa, otata Bashumayeli, omama befundisikazi, omama uNobhala noNdyebo, omama bonke, Inkosi omhle kaThixo ngolweni, nomzi wamayirha namanqabashi. Siyabulisa. Mna ke tata andizuthetha nto ingako, uthetha ntininzi. Gqabagqaba njena, mna ndimele ubugosa. Ndiligosa ngondimapha. Ndivuyana nesi sihlalo. Ndisifumanele namhlanje. Ndisifumane kwangutata ugosa esi sihlalo. Kuba tata umfundisi, utata ugosa namhlanje imela igqobele kuye esandleni. Wandicela okokuba ndimmele kule ndawo. Njengoko ndimazi uLeticia Nomthunzi Shude, ndimele ukumazi njengegosa. UNomthunzi uthe kubuya kwakhe eKapa njengomntu ayokusebenza kwelaseKapa, wabuyela kuthi phaya enkonzweni apha eWisile eluphaphazi. Uthe ufika phaya kuthi wathi ubuyile ngoku eKapa, masindibhale kwincwadi zobomi. Nomthunzi ke wabelwe mna ndingusihlalo, ndilaa nto ndingumkhokeli, wakhokela ndim apha enkonzweni. Nomthunzi khange ndibe nangxaki ngaye njengamkhokeli wakhe, ebengumntu osebenzayo kakhulu uNomthunzi, intombazana ethozanileyo, othobekileyo, olawulekayo. Bendimphosa ngapha nangapha njengomntwana eququzela uNomthunzi. Owu, ubethobekile umntana omntu. Wayithobela inkonzo kaThixo, wayithobela inkonzo esebenza uNomthunzi. Ebengumama osebenzayo ezincwadini. Kaloku sikhupha ngapha nangapha, ebesebenza lo mntwana. Nanxa ebengumntu okhathazwa impilo, abekhona angabikho, ngokuhlutha impilo, kodwa ebethi ufika kwakhe afika asebenze. Nakwiinto esizenzayo enkonzweni, uNomthunzi ulapho uyasebenza nayo. Sechazwe kangangoko ngokukhuthala kwakhe. Enkosi tata. Ndiyakhala kuwe Nkosi Baba.
bakhoyo bezinye amabandla omama bakhoyo mongikazi omama bakhoyo bashumela bakhoyo kule ndawo madoda sewusile amadodana onke uyise omama bekomiti omama kunye neetafile zabo ndibulise wonke umntu olapha ndibulise umlinisela nomthinjana ndibulise ikhaya amayirho zondi amajolojolo inkomo ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu amen. Wow lakumongameli silahlekelwe xa ndizawuthetha ngomama uNomthunzi Leticia Shude. Le ntombi ndifika isecaweni ndabe sengumntana nami ndangumama yabe le ntombi isinqanqada apha ecaweni ithe le ntombi yakufikelwa ziqithela ke nyuka bheka kwaseKapa yahamba yokuxela ngeninyanga yabuya le ntombi ngo-2017 kwabuya isiquququ kwabuya umama umama ongakwazi ukuthetha kakhulu ntombazane ecothayo ethi ngexesha seyikhona ithandite ephumelelayo elumanyanweni basihleli intlanganiso zethu zolumanyano umvisithi nanti ithethe yaphumelela hamba phongwane iphumelele into ethi ndithi hayi mama athi nina ndifuna ixingane yahambele phambili into isithole ntombi ithandite ephumelelayo kulaa cawe isethafeni yethu lapha ePurpose Society sime ngezinto zale ntombi ayoyika ukhupha imali etasini ithi mna ndithi mayingene into eyenziwayo ecaweni iphumelele sesiseba nengqungquthela iphuma neepeyinti iphuma neentombi sinemitshayelo sinamalapha etafile sinento yonke wo andazi basawuthina tata mongameli xa kumkele nto yazi tata mongameli sithi sihle asithi yawusithi ngososiqonqonga kwenze bama singophuki sithibilike kanye siyokubetheka phansi sekuthiwe sasinemithunja sikhathambileyo ibe sesona sihlelile lo mazwi tata silahleke seyinikezela kulo tata nansi kama enkosi kakhulu kumama esicachambileyo sizawucela ke umuntu ocelela ekhaya ukuba asondele sizogqithisa ebhanki azo yeziko
Yabona ezisitya. Ezisitya zichacambile. Simele ke ukugqithisa ngengoma. Abantu becawa nabantu balapha ePapas. Kulosisi ucelo likhaya. Ngizama ulinda umongameli. Uyeza. Amen. Ubulela ke into ba angafiki nami ngibene ndothethe. Sichithisa lebhaji. Kasi Nomthunzi. Ngifike ukusiwa kusiza Nomthunzi. Papas. Tambona kwakanye. Zampini ndimbona. Amen. Kodwa yena xa ngicithapha ngemoto ebemane report. Aya emhlanje umfundisi befikile. Sizogqithisa ke lebhaji yakhe. Sinika wena meta. Ukuba izinto ezisenzeka ngoluhlobo lwami. Ibhaji ezinje bengizawucela into yoba ndiyozigcina apha emisho. Singanikwa amalungu osapho ndizixokelele kuba izinto ezisenzeka ngohlobo lwami. Sendithi mhla uThixo wachola inkula kaLjaca wasifaka ecaweni. Singazi into ba sawugqiba ngantoni. Mane ndiyokhupha pha ewardrobe. Ndizinike ezibhadi zoNomthunzi. Xa ke icawa nemithetho yayo. Ndizawunikeza ke le bhadi kasisi Nomthunzi kuba uyinqita. Uyabona ibhaji yecawa yinto ebukekayo eqonelekayo. Ngade ngamaqathile ude uthi ngexesha ungakayinxibi uzibone soyinxibile. Iyathandeka. Xa ubona lamakhosikazi efanelekile edyusha ezingoma zasewisini, inhliziyo ikuthathe ikubeke ide ikunxibise kwezambatho zecawa. Aza kuxelela lamakhosikazi azinxibileyo okokuba nangona zithandeka nje ezi zinxibo zecawa kodwa sinesakhono soba uthi xa sele uzinxibile sikwenze ucace lento uyiyo kakade. Zinesimenyo sambatho secawa. Uthi xa usinxibile isimilo sakho siphutshuluke ngapha. Uqhwena wena uziqoqosha uzenza uba mawufaneleke, kodwa kuthi oba usinxibe ungxamile ungavanga nto. Suke isambatho secawa sichaze lento uyiyo. Uthi noba ufike embarheni sele ungasinxibanga kuthiwa khawuqale ngalamshumayeli. Mandibuyele ngameno ngathetha kutolelanga. Yabona into eyonzakalisa abantu abanxiba isambatho secawa kukusinxiba bengavanga nto. Ithe mabasinxibe. Nxibe umuntu
engakangavento ithi mandithabathe kaloku ebazalwane yabona ayompahla yohomba le yile nto noba sowunemali apha ewusile kandazi kwezinye icawa noba sowunemali apha ewusile awuzithengeli esi sambayo uyacela kumongamelikazi athi za nee-measurements zakho siyothunga somewhere awusinxibi into bangeba sikuveze le nto yiyo kungoba siqale sagqitha emthandazweni sakhatshwa lufefe lukathixo yabona ke njengoba sakunika sisambatho uzungasinxibi ukuza kwenzakala cha uzusibeke kwindawo estrategic apha endlini ozawuthi xa umane ugqitha kuso usibone sikukhumbuze hayi ngoba besinxitywa uNomthunzi kodwa sikukhumbuze ngee-characters esiphethwe sesisambatho ngoba xa usinxibile isambatho umuntu wecawa siye sambathe naso ii-characters zakho ba ulixoki isambatho naso sabalixoki so esambatho uzisibeke in a very strategic position so that xa umane ugqitha umane uphuma sikukhumbuze into yoba kuwe igoka likathixo apho uthixo ke azakugcina ukugqibela yazi impahla ziyohluka idla ngotsho umongameli kukho impahla yokulala lento sithi zipijama le-night kubekho impahla yokusebenza i-overall zonke ezo mpahla at any time you wish to buy them ngahamba uyozithenga ungagqithanga mntwini kodwa lena impahla uzuthi ngalowo mhla uyawuva ilizwi likathixo lithetha nawe uthathe ezi mpahla ubheke ecaweni uzibuyisele ecaweni uyozinikwa ngokutsha uthixo makakugcine uthixo makakupha amandla akukhanyisele ngoba ubomi kude bengaphakathi amen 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 Enkosi ke hayi ke ngoku kugqityiwe kumele sekuba ndinciphe okokuqala nje ndibulela intsebenziswano kakhulu ekathixo ke izinto zisetyenzwa nguthixo ngendlela yakhe ungazenza wena izicwangciso laa nto ithi izicwangciso sezonyana umntu nentombi yomntu kodwa zona izigqibo zivela kuthixo nditsho ukuthi ke ngaloo mazwi ngoku ndiza kunikezela kuba wethu ke kuba umfundisi esendizichazile mos ndathi lijola elungwane uqendela umphankomo kwambhabha apha emhlanga ya apha ke ngokanina bam abalapha bonke kodwa ke singancola nto xa sinethuba laloo nto xa ndinikezela bamfundisi uyamxolela nje kancinci uyamxolela nje kancinci nam torho noko ke ndikuphakamise ndeyam intonga ndizonikezela kuwo woka wotsula wakatsungena yeah.
Masiphulaphule uThixo thetha nathi kule ncwadi yezenzo zabapostile sahluko sikhulu ngama-27 ngenxa yexesha lusapho lakwaShude masifunde la mqolo wama-22. Nangoku ndiyaniluleka kuba nibe nomqhelo owonwabileyo kuba kuni aba kukho uyakulahlekelwa bubomi bakhe yoba ngumkhombe wodwa ilanga nenyanga nenkwenkwezi kude kube kunaphakade zifiphale ade abuye uYesu konaphakade. Siyakudumisa Thixo, siyakuvuma kokuba unguYehova. Siyakudumisa Thixo, siyakuvuma